Hey, bonjour, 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 bonjour. Zordi, sa fé in ti kari vit fé bien fé, dé kari vit fé bien fé, de le mèm nafèr. Rougay graton é avèk in kari spadon. Ok ? Ben, suiv amoin. Rogard kosa mi prézant azot. Mi prézant azot le graton. Graton pou fé rougay. Mi kraz ali tout suit dovan zot. Mi pèt li. Mi moud pa, mi moud pa. Mi kraz ali konmsa. Voilà. Voilà, lé bon. Ayi la. Graton ékrazé. É le graton ékrazé. Apré, nou néna le spadon, pou le kari spadon. Ala lo zafèr. Kari spadon. Hé, spadon ! Apré, nou néna lo bann zépis, in. Konm dab, tomat, zoignon, tomat, oignon. Voilà. É apré, nou néna dé ti fèy kaloupilé pou mèt dan, koman, dan le spadon. É safran. É lo bann zépis pou mèt dan lé dé kari, dan inn, apré lot, dan lot talèr. Sèl, luil. Apré, nou néna le tin. Le tin. Ben, nou sava, nou sava, lé bon. Bon, la, mi sava mèt de luil dan mon bann marmit. Parske lé marmit, i fo de luil avan komansé tout le bann nafèr. Ala de luil. Mèt de luil. Mèt de luil. Sa pou spadon. É sa pou rougay graton. Voilà. Bien dozé, mi éspèr. Marmit i shof. Pran in ti pé de luil, tiens. Pran in ti pé de luil, tiens. Lé bon, manzé kan lé bien, bien. Voilà. Apré, kan mi mèt luil, j'attends chauffer un peu les marmites, j'attends que les marmites chauffent, montent en température, température qu'il faut pour avoir ces épices dedans. Mèt zoignon. Ala zoignon. Sa i fé plèr lé zié demoun. Li lé malisié, se ti légim-la. Mi koné pa si zoignon sé in légim ou koi, mé li fé plèr demoun. Nou va mèt in pé pou le rougay graton. In pé pou le spadon. Partaz ali an dé. Alor, sa fé. Lé zoignon i rousi trankilman. Bon, dé kuiyèr pou moin. Hein ? Fé revenir lé zoignon. Alor, sa fé, hein. Les oignons sont en train de bien revenir. Voilà. Le temps que les oignons reviennent, je fais un petit big up à Mamie Charlette. Bonjour Mamie Charlette, comment il est ? Bonjour Jean-Claude Coindin, comment il est ? Bonjour Kanal Austral, l'équipe Kanal Austral. Bonjour tout le monde qui regarde Kanal Austral. Et mes oignons chantent toujours dans les marmites. Donc, tu vois, mi mix les deux en même temps, donc tu vois. Voilà. Apré, mi mèt in pé zépis, in pé zépis pou spadon. Hop, lot par laba pou le rougay graton. Alor, spadon, nana lay, zinzanm, piman. Bon. Rougay graton. Voilà. Dan rougay graton, nana piman, zinzanm. Piman, zinzanm. In pé safran, ma mèt pou spadon. Voilà. La mi la tomat. Spadon. Tomat pou graton. In ti pé d'sèl. Ay la. Dé ti fèy kaloupilé pou spadon. In pé de tin pou li isi. In pé de tin dan le graton. Lès le tomat kui. Lès pa li kui, sa mèt graton dedan la. Mélanz bien. Ay la. Sa, tu vois. Pardon, i tous in pé, parske zépis i fé tousé. É mon spadon parèy. Moin i mèt tout le bann sak i fo dedan. La mi lès ali, mi lès ali le tomat désann. Lès bien le tomat désann. Koté mon spadon. Sé in sos sérié. Apré, mi mèt spadon dedan. Voilà. T'as compris ? Par isi, la mi zoli koman osi. La sé mi zoli. Le graton, parèy. La, mi lès de fé. Mi bès de fé desou isi, in. Desou le spadon, mi bès de fé. Mi bès bien mon fé é mi lès ali kui. Voilà, mi kouv. Mi kouv le tomat pou spadon é pou le graton, mi sa mèt mi sa mèt graton ladan, konmsa le graton i fonn avèk le tomat. La, mi mèt graton. Je vais mettre les gratons dans la marmite pour comme ça, ils fondent avec les tomates. Aïe là. É mi présiz azot ke mi mèt pa dolo dan le bann zafèr, in. Mi mèt pa dolo dan le rougay graton. Mi mèt pa dolo dan le spadon osi, mi mèt pa dolo. Lès ali kui dan son sos, dan le tomat. É apré, dan le sos, le kamaron osi. Ébin, le spadon, li va fé son lo é sera korèk. É nou atann kui. Sa va èt in ti kou de larmonika. Pou nou, pou kréol La Rényon. Big up Kanal Austral. Kanal Austral lé mazistral. Kanal Austral, sé le télé k'i fo rogardé. Sé le télé k'i fo pa loupé. Kanal Austral, li lé dan le mond antié. É Guadeloupe, Martinique, Guyane, Saint-Pierre-et-Miquelon, Tahiti, dan le Pasifik, dan l'Hexagone, ousa zot i oi Orange oubien Orange é SFR, Kanal Austral lé la. Pèz dési, rod ali, zot va trouvé. Ah bon, é big up zot tout. Mi sa fé in ti kou de larmonika, le tan mi sa kouv mon marmit, apré le tan li kui dousman. É nou rotrouv anou talèr. Big up zot tout, bizou. Ah bon. Wopé, in ti kou de larmonika pou rougay graton é kari spadon. Ah, graton, spadon. Hé, hé. In ti linprovizasion, in. Mi koné pa kosa i lé, mé sa i sort in afèr. Big up Kanal Austral. Ah bon. Kanal Austral, lé mazistral. É mèrsi bokou de suiv Kanal Austral. Kanal Austral télé, i fo rogardé, i fo zamé arété. Big up Kanal Austral é big up Jean-Claude Coindin é lékip Kanal Austral. Ah bon, big up azot, azot i rogard. Ouais ! Hey ! Oh ! Hey, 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 oh ! Alor, biensir, apré lo ti kou de larmonika ke zot la vi, gard in kou lo bann marmit, koman i lé. Gard in kou koté lo spadon. Sa i donn lo sos. Ah, lo sos, non, non, lé zone. Ayi la. La. Mèm sa, mèt lo spadon dedan. Tomat lé bien, la bien désann, la bien rann tout son ji. É mi sa larg lo poison dedan, lo spadon dedan, pou ke i pran lo gou é tou, é tou, é tou, é tou. Ah la la. I mèt lo spadon dedan. Spadon dan marmit. Trankil. Lé morso son koupé. Néna in zo tout. Lé morso lé bien koupé. Néna in zo. Mi mèt bien lo zo la. Konmsa li na fé bien. Hein ? Néna in not zo. Lo zo spadon, lé gayar, mon, sa fé. Tout lo bon shèr, tout kan li fine bien afèr la. La. Sé in ti marmit, hein ? Zot i voi, vous voyez, c'est un joli petit marmite, hein, une belle marmite, hein, une belle petite marmite. La, mi lès kui, té. Mi lès ni zoli. La. Je le fais cuire un compte avec, je reviens tout à l'heure. Tout à l'heure, je reviendrai vers vous. Je reviendrai vers vous tout à l'heure pou gardé lo zafèr la antrinn pran. Sa lé trè inportan. Kan i sava manz sa, la boush sa va fé dlo. É ou va oir koman sa lé gayar. Bon. Di kou, voilà, mi lès ali fé pi in kou avèk. In ti bonjour, Alain. Alain Coindin. Big up aou. Fé gato. Hein, gato té bon, ma manzé té bon. Mami Charlette la donn amoin. In ti bonjour Léo, Léo Coindin, avèk zot bann zanfan. Apré, mi koné pa tout lo non. Mi koné pa tout lo non. Ben, big up zot tout. Ah bon. Harry Chapin, koman i lé, tonton Chapin ? Alor, lo graton. Lo graton, li pran son tan dan tomat. É ti voi, li lès kui koman ? Ziska tan li krout. Ziska tan li gingn in ti koulèr doré. Ah bon. Konmsa. Alor, zafèr. Lès ali doré. Voilà. Lès ali, fé pa in kont avèk li. Rougay graton. In ti bonjour, mon ami, mon kamarad Vresley Kestring, Kestring, sé pa Kastring, sé pa koi, Vresley Kestring. Big up aou. Li abit laba Sint-Sizane, li, tout demoun i koné ali. Li èm di demin i apartien pa nou. Bonjour aou. Épi bonjour tout bann kamarad rézo Facebook, hein, tout bann dalon, dalone, tout demoun nou koné si Facebook. Big up azot, Kanal Austral, lé mazistral. Kanal Austral, ali mèm li amont tout zafèr. Super. Big up aou Jean-Claude ankor. Ah bon. Mon péi, mon péi. Gard sa, mon manzé, normalman, lé kui, hein. Gard in kou lo graton. Graton lé kui, li, la. Normalman, parske la, mi antann ali. Oui. Graton lé kui, li. Ayi la. Lé bien krouté lo fon, sa, ti voi. Lo fon lé bien krouté. Ayi la. Rougay graton lé fé. Atann, manzay. Hé, hé, hé. Voilà. Ali lé bon. La, in ti pé pèrsi dési. In ti pé pèrsi dési, fé dantèl, voilà. La, sé. La. Ayi la. Atann, manzay. Alor, mi tinn dé fèy désou. La. Kouv ali. Kouv ali. É mi gard in kou lo poison par isi. Lo poison isi dan lo grin. Atann, manzay. Ayi la, lé zafèr la, la, ni koko. Ayi la, la, ni koko, tinn dé fé. Parèy. La, mi tourn, ayi, kan, ou koné, éspadon i kas pa sa, hein, pa poison i kas ninport koman, sa, hein. Voilà. Ayi la. Mon zafèr la, ni koko. Mi koné in moun spésialis kari poison. Li fé sa bien. É li di waro. Zoli lé zafèr, hein. É big up zot tout, hein. Tout demoun i gard Kanal Austral. Mi gingn pa di tout lo non, mé big up zot tout. Voilà, mon zafèr lé fé. In ti kou d'pèrsi pou rann zoli dési. Ayi la. Ah la la, lo zafèr. Ayi la. Eh, bonjour aou, tonton, bébé, bébé, l'Ermitage. Big up aou, ou koné ou. Ah ouais, in ti bonjour osi, in ti big up mon kamarad Vali. Vali, atann, momon, atann, kosa Vali i amenn pou moin. Li kouv sa toujour. Hein, gard kosa mon kamarad Vali la amenn pou moin. Vali. Hé, hé, létshi. Sort dan son kours, hein. Ali mèm la kasé, hein. Mèrsi bokou, Vali, pou lé létshi. Bonjour, bann zanfan, madam, é bèlmèr, la fami, lé bon. Mèrsi pou lé létshi. Sa donn sa in pé Kanal Austral pou manzé, bann Jean-Claude. Apré, nou va dégist ali. Ah bon ? É lo manzé lé fé isi. Sa, ti pé rogard ankor in kou. Mi na mon désèr, j'ai mon dessert, é rougay graton lé kui, lo kari poison, spadon, kari spadon lé fé, lo ri lé antrin kui. Alor, ke demann lo pèp ? Bon apéti tout lo moun ! Bon apéti Kanal Austral, tout lo moun i gard Kanal Austral, bon apéti ! Ouais ! Ah bon ?